Jose, Sitio San Jose, magingay! Bigaw ang Saturday night. Okay, nabot na sila. Daghang salamat sa inyong pagpakabana sa atong lingaw-lingaw. Dua-dua. Dosi ko ani. Ano ka? Ay ako lang ko kini lang dosi ani. Kang kana. Okay. Oh. Arriba do kapsisiyo na ko nga. Okay, daghan na sila, daghan kay salamat. Daghan kay tagpiso. Lucky 5 bingo, mga boss idol, here we go. And now, ladies and gentlemen, proudly present Sitio San Jose Bingo Games of the Night. Unang bola, sunod nga bola, bikuot, punal-punalan na sa players, Wabinaw mo for the 5 lucky bingo of the night. Unang bola, letra O.